Mo bee innay ko min wona e ɓarindeede. Ko Bono wi'uno Kawsari kon. Si goonga yewtaama, mo bee innay ko min wona e ɓarindeede. Haray ko ɗum ɗoo tun mi faala anndintingol leñol ngol fow, surtout Europe ɗoo. Wallahi, dewle buy gayni bonde Europe ɗoo. Mi wowlataa innde pays hay gooto. Kono wallahi, dewle bus lancike sabu koy mbuukoy. Woɓɓe a yanngoto ittaaɓe ka men addaaɓe ɗoo, ɓe yejjita ɗum. Kono non enen worɓe ɓen kadi, naa en waɗuɓe esclave. Tawa gorko an a jannataa ɓiɓɓe maa ɓen. Hino woodi worɓe ɗoo, wallahi, ɓeyngu maɓɓe juuli, juulaa no fotana ɓe ter. Ɗum ɗoo wonaa ngorku. Ɓiɓɓe ɓen ɓe jannataa ɓe, hay debbo on waɗi effort, hara ɗum a piyaali mugoy, hara a piyaali o, subhanallah. La ilaha illallah. Tawa galle ɗen ko debbo on wonti gorko. Galleeji goo, wallahi, ko rewɓe ɓen maapino ɓiɓɓe ɓen janngira. Tawa gorko no jooɗi ka téléphone no coka. Innataa ɓiɗɗo mum janngu, innataa ɓiɗɗo mum juulu, hay debbo on wi'i wurtay mo, elta mo, ko ɓe daro ɓe wona contre debbo on kadi. Hey, ta piyi o nani, min mi ronkaniima ɗum, selani o moodi, so janngaali non, maa si mo faalaa so janngaali, selu mo, o ko paykun ni, o ko boobo ni, bullal ko baggal seeɓata. Haray no woodi ɓen worɓe, ɓe wallitotaako fus debbo on, hay fus. Naa dankagol boobo on, naa woncitugol suudu, naa ne'ugol fayɓe ɓen. Kamɓe ɓe sikka ko heɓingol tun, naa ɗum woni ngorgu. Ngorgu a wallitoto kadi dankagol ko heɓuɗon kon. Ɗum non Nelaaɗo maaki sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Nelaaɗo maaki, "Istawsu bin nisaa'i khayra." Diisondire e sonnaaɓe ɓen, wallindiron e maɓɓe. A yi'ay ɗoo sonnaaɓe goo, wallahi, hara boobo no wullira ɗa. Ɗa no, o ɗa no faalaa ñaamude ɗa, o ɗa no fii lootegol, o ɗa no tuuni, hara gorko no jooɗii tun. Ƴetti juuɗe ɗen fow fawindiri. Maa si boobo on wulli, hay o inni, "Ƴettanee lan ɗon boobo on, ɗaynan non lammo ɗon ko ɓen nami, watta ɗum, accitu ko nannguɗaa ko." Maa si ɓe jogike boobo on, haa boobo on wulli, "Kaari, aranii o boobo." Kanko ko hombo o jonnata? Hay gooto alaa mo o jonna. Hay gooto. Kono non onon kadi neeniraaɓe ɓen, wota on ƴettu karto koy fow maron. Ta fayɓe ɓen njanɗu tun fuɗɗee yoɓeede, ƴetton fow waɗon ka jiifa. Wonon e ɓornagol, saki yontere complet keso. No, annden ko ɗaɓɓere arɗen ɗoo en hootay. Wallahi, wattani yila en fow men. Diina kan ko laaɓondirgol reedu. Hino woodi worɓe ka galleeji, wallahi ɓe tindintaa ɓiɓɓe ɓen. Ɓe haajaaka e ɓiɓɓe ɓen janngo naa fii kan debbo. Yo a anndu a lannditoyte ɗum yawmal qiyaama. Nelaaɗo maaki, "Kullukum ra'in." An gorko on a lannditoyte fii ɓeyngu maa. Ene a jannuno mo diina kan. Ene hari a wi'ayno mo e janngo. Illa Allahumma o faalaaka ma o sali. Kono si a wowlaali, ɗa fanki ɗon jokki haaju maa. Ɗa haɓɓiti tun ko mbuuko ko jonnay ma. An ko fanni man tan mbuuko ko mo jonda ma hiɗon weldi. Maa si ko an sonnaajo on fanni man tan moodi ma lanndaaki mo mbuuko ko ɗon weldi. Ko ɗum waɗi ɓe wi'a e leyɗe Porto, ka social on woni ton, wi'ugol sonnaajo heɓen ɓiɓɓe waddataa on. Anndi kon to haɓoton ko sa inni jonna mbuuɗi fayɓe ɓe. Hay si ko hitaande ɓe, ɓe wakkili ɓiɗɗo. Ɓay si ɓiɗɗo ɓe yoɓaama 200 euros, 180 euros, 220 euros. Hiɓe anndi ɓe heɓi ɗo ɓiɓɓe njowo, ɗin ɗon ko 1200 euros. Hara ɓe gollaali. Ɓe wakkili. Europe ɗo, leyɗe social ɗen, wallahi ɓe ɓiɗɗo waddataa ma e debbo. Sa faala no wakkilorɗaa o, sa faala ko chaque 6 mois, si no heɓorto non 6 mois, hara ɓe woni prêt. Wallahi woɓɓe no toon ɓe woni prêt, hara ko 6 mois ɓiɗɗo heɓorto non ɓe wakkili. Ɓe ƴetta ko fof ɓe naɓa ka social, ɓe nawa hino ɗo walle men, ɓe walla ɓe. Ɗum ɗo fof ko miile. Wattani yila. Hiɗen sutii ko fewndii ko, hiɗen sutii ko woni waɗde ko. Wattani yila laaɓondiren reedu, diina men kan ko diina laaɓondirgol reedu. Wala mi yejjitii hari fii ɓuuri on. Ɓuuri on, lekki ɓuuri on ɗo fof ƴetta, hay sonnaaɓe no waawi utilisude jaka. Mi lanndike docteurjo on, o inni hay sonnaaɓe ɓen wono jogiiɓe ɓuuri, hino waawi ƴettude, fof no waawi ƴettude, gorko e sonnaajo. On yi'i ɗo no wa'i non, on yi'i. Ko udditugol, ƴetta seeɗa, waɗa ka baraada hun, hino ɗo. Ko fii ɓuuri ɗum ɗo sonnaajo e gorko ƴetta, mi ɓanna ga fii yo yi'u moƴƴa. On yi'i, ɗo ko sachet he waɗa, e o façon ɗo, fof ko gootum. On yi'i. Fof ko gootum. Haray ɗum ɗo kadi sonnaaɓe ɓen no waawi ƴettude, parce que eɗen anndi woɓɓe no toon tawa reedu maɓɓe ndun tawa hino mari problème seeɗa. Ɗun ɗoo lootay reedu ndun haa laaɓa poy. Haray ko sonnaaɓe ɓen kadi yo ɓe anndu ɓe waawi ƴettude fii oo ɓuuri ɗoo. Ittee sikke enen worɓe ɓen. Oo lekki ɓuuri ɗoo, musiɓɓe, ko yo en ƴettir ɗun ƴakkirɗe ɗen, wata en ƴettir ɗun sabakala. Sabu ɗun ɗoo wallitoto on tigi fii ka ngorguuji, wallitata yila de. Ko yo en wattan yila. Wallaahi, nanuɗo fanki wo, وما على الرسول إلا البلاغ. Ko yo en wakkilo yaren lekki ɓuuri on bimbi e kiikiiɗe haa wonen ni fort, homme fort. On dit la vérité. Bañu dëgër këj, këj, këj. Bu dul loolu, soxna yi dañuy dem de. Ku fi yambaru yambarlu walla tooy tooylu ba sa soxna dem, haray ko an anndi. Jooɗiiɗo ɗo ɗaatinkini o, waɗi bako fampoowo haa o innama. Wallaahi, enen worɓe ɓen, piggal men ɓurngal tiiɗude ngal, ko hongal? Ƴettugol lewru tappa en? Laa wallah. Ko tuma sonnaajo ma wi'u ma, "He moodi, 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 ɓay, moodi, ɓay na fawgol lan lootagol tun fuu sala lan e gaynande." Wallaahi, ɗun ɗoo ko goonga, ko piggal ngal gorko foccetee tawa naa ƴettugol leggal e sawru. Si on tigi non no anndi, ko yo wattan yila. Ɓe innay wo fagaru moo gën faju. Goɗɗo wonaa yaa accu haa huunde nden ataaka ma, ɗaɓɓaa solution. Ko yaa ɗaɓɓu solution ɗoo yo ataakude ma. Si ko wonande ma ulul albaabi, joomiraaɓe miijooji lugguɗi ɗin. Kono non si wolaama innde Mohamed Bari, o yewtay ni, parce que menen ko Dakar men janɗi. Man boy town la, Dakar la magge, fo la xam. Ko to mi ɓuri anndude Guinée. Ko ɗum waɗi menen si men yewtay ni lañi def direct. Ko en laɓɓinay poy, na waɗugol ɗo taaragol fillo. Non, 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 non. Dañuy jaar ci digg bi, ka tumbo reweten. Haray koye worɓe ɓen wattani yila fii lekki ɓuuri on. Ɓuuri, si tiiɗi, haray de vitesse ji ɗin uytoto de. Wallahi ɗi uytoto. On jalay non sikkongo sama kala. Si tawi on tigi no yahayno haa cinquième, a jooɗike ɗo haa watti yaade deuxième tun tawa a gayni. Wallahi rewɓe ɓen ɓe yewoto en de. Ɓe yewoto en few. Tawi ɓeyngu ma en ma moodi min a gaynantalan e huunde, a gaynantalan e huunde. Ko honɗun e piggal ɓuri muusude ɗum? Ɗum no ɓuri hay perdugol 10 000 euros. Uqsimu billah. Nde ɓe ñaaman ma 10 000 euros no ɓuri nde debbo ma fewtu ma innu ma fuu sa gaynantalan. Ko en wattan yila de.